Dam maw Zomi, Happy Christmas ci-in ZRK News tangkona panin hong muak ing. Tutung kong tangko ding thulute hong sim masa ning. Realtors license ngah thak lungdampihna, David Walter tax vai zaksakna, Catholic Charity Tulsa zumpite a Zomi nasem teng pulakna, Pediatric Dental Group a Zomi nasem teng, Tulsa Health Department a Zomi nasem teng, Shoreline Dental a Zomi nasem teng, CAP Tulsa sangpi a Zomi nasem teng, Supervisor ngah thak lungdampihna, Lukhunelkai ngah thak lungdampihna, US Marine sangman thak le zakhanna ngah lungdampihna le mopawi lungdampihna cih teng tangkona hong nei ning. News a kicing zaw in Realtors license ngah thak lungdampihna, Oklahoma State Glenpool khuapi a teng Sianu Lun Cing in Realtor Associate Davenport Company panin inn zuak inn lei theihna license hong ngah thak ahih manin ZIOK kipawlna min tawh nakpi takin lungdampihna i puak hi. Amau contact nuamte ading cellphone number 918-809-7774 le office address 1629 South Peoria Avenue, Tulsa, OK 74120 te ah kikan thei ding hi. David Walter tax vai zaksakna, Tulsa khuapi sunga om Zomite tawh tax return vai tawh kisai na a sepkhop zawh kum 13 bang a pha khin tax lam expert mahmah khat le Zomite hong deihsak mahmah Zomi tampi takin kum sima tax return i tuatsakna munpi khat ahi David Walter Tax Service panin hong tung ding tax season ciangin zong tax tuatsak nuamte adingin a beisa kumte mah bangin mipite ading ahih theih zahin ma hong panpih ding cih good news kong tangko uh hi. Tukum ciangin a beisa kumte sangin a zum sung room le a sunga vanzat khempeuh zong a thak vive in bawl pha khin banah Zomi le Kawlpau tawh kamphen ding Zomi sitset mi nga bang tawh na hong semkhawm ta ding hi. Tax vai tawh kisai thunung thuma buaina a om lo ding le na ngah dinga kilawm zah kicing taka na ngah kim theih nadingin USA gambup a om Zomite le Tulsa le a kimnai a om Zomi khempeuh in tha pia a i zuat tek nadingin i kihanthawn hi. State dang bang panin zong na hopih le uh cin online tungtawnin zong hong sepsak thei ding hi. David Walter Tax Service phone number 918-749-9696 tawh kisam thei ding a, office address pen nidanga a mun lui mah ahi 1302 South Florence Place, Tulsa, OK 74104 ah zuan ciat ni. Catholic Charity Tulsa sunga Zomi nasemte, khatna ah Sianu Cecilia Lun Ngaihte, position Refugee Resettlement Case Coordinator, office phone number 918-508-7187. Nihna ah Sianu Janet Mang, position Case Manager Refugee Resettlement, phone number 918-508-7136. Thumna ah Sianu Ngai Huai, position Administrative Assistant Refugee Resettlement, phone number 918-508-7189. Catholic Charity Tulsa office address 2450 North Harvard Avenue, Tulsa, OK 74115. Pediatric Dental Group Tulsa downtown lama pen ah Zomi nasem teng, khatna ah Lia Cing Khawm Mang Et Mang Boih, position Dental Assistant le Translator, Tang Kap Suan Kim, position Translator, clinic address 602 South Utica Avenue, Tulsa, OK 74104, office phone number 918-585-3477. Pediatric Dental Group khat mah ahi 91 le Memorial a om a nasem teng, Lia Zam Muan Cing, position Dental Assistant, phone number 918-872-7009. Nihna ah Lia Go Lawh Niang, position Translator, phone number 918-361-6210, clinic address 7715 East 91 Street, Suite A, Tulsa, OK 74133. Tulsa Health Department a Zomi nasem teng, khatna ah Sianu Man Lun Vung Et Vung Khek, position WIC Clerk, phone number 918-477-0040 le 918-477-0041. Nihna ah Dr. Ngur Siam Lian, position Nutrition Assistant, WIC Program, phone number 918-477-0042. Thumna ah Dr. Oi Huai Lun, position Refugee Coordinator, phone number 918-6 5954111. Lina ah Sianu Esther Dim Lian Cing Kam, position Children First Interpreter Home Education Program, phone number 918-859-7242. Ngana ah Sianu Tawi Buan Sing, position Interpreter, phone number 918-594-4802. Gukna ah Sianu Nem Sian Uap, Ed Uap Pi, position Breastfeeding Peer Counselor, phone number 918-282-4452 cih teng tawh kisam thei ding hi. Shoreline Dental Clinic a Zomi nasem teng, khatna ah Nu Mary Cing Lam Sum, Ed Mary, position Front Desk le Translator, phone number 817-703-7971. Nihna ah Nu Niang Ngaih Pal, Ed Pal Nu, position Dental Assistant, phone number 318-321-8647. Thumna ah Nu Cing Sial Nem, Ed Nem Boih, position Translator, phone number 714-510-7313 cih teng tawh kisam thei ding hi. CAP Tulsa sangpi a Zomi sangsia semteng, khatna ah Sianu Awi Don Cing, position Teacher, phone number 918-576-3307. Nihna ah Sianu Cing Nem Huai, position Bilingual School Support, phone number 918-884-0019. Thumna ah Sianu Niang Tawi Mang, position Teacher, Second Sub, phone number 918-200-7133. Lina ah Sianu Cing Sawm Man San, position Bilingual School Support, phone number 409-351-2425 cih teng tawh kisam thei ding hi. Supervisor ngah thak lungdampihna. USA gam Tulsa khuapi a teng Pu Gin Khat Lang, Ed Zua Siam in Pasian thupha le ama hanciamna tawh Tulsa khuapi sunga om Zomi tampi nasepna Aon Company ah Quality Team Leader, QTL panin Supervisor za hong ngah to hi. Pu Lang No pen Aon Company sunga Zomi nasemte sung pan Supervisor hong ngah masa pen zong ahi hi. Ama zakhanna hangin Aon Company sunga Zomi nasemten nakpitakin phattuampih dingin kilamen hi. Pu Lang No in hih banga zakhanna hong ngahna hangin ZIOK kipawlna in nakpitakin kilungdampih hi. Lukhunelkai ngah thak lungdampihna. USA gam Tulsa khuapi a teng Pu Thang Suan Gin, ZIOK kipawlna 2016 pan 18 kikal Vice Chairman nasem laitak le Pi Ning Za Huaite sung pan Pasian thupha ta pasal khat le numei li a neihna sungah upa pen Lia Don Lian Gin, Ed Niang Boih in a beisa December ni 15, 2017 ni-in Pasian nu le pa thupha le ama hanciamna tawh Oklahoma University, Okmulgee, OK panin Registered Nursing tawh gualzawhna lukhunelkai hong ngah thei hi. Lia Niang Boih in a beisa 2015 kumin zong Oklahoma State University panin Bachelor of Science Sociology tawh lukhunelkai hong ngah khin hi. Lia Niang Boih in gualzawhna hong ngahna hangin ZIOK kipawlna in nakpitakin kilungdampih hi. US Marine sangman thak le zakhanna ngah lungdampihna. Tulsa khuapi a teng Pa Gin Za Mung, Ed Mung Tawng le Nu Hang Za Nem, Ed Nem Pekte tapa upa pen Tang Thang Van Lian, Ed Lianpi, Private First Class USMC in a beisa December ni 8, 2017 ni-in US gam California State, San Diego khuapi a om United States Marine Corps sangpi panin gualzawhna hong ngah banah zakhanna hong ngah to pahin US Marine Recruiting Assistant galkap lut thakte kaihkhopna zumpi ah nasep hong ngah ahih manin ZIOK kipawlna in nakpitakin kilungdampih hi. Tang Lianpi a sangkahna ah rifle kapna lam ah zong expert hong ngah lai hi. Zomi khangno US Marine lut nuam peuhmah huh le panpih thei ding ci ahih manin US galkap lut nuam a Tang Lianpi a contact nuam peuhmah in ama phone number 918-889-1613 tawh kisam thei ding hi. Tang Lianpi masuan om lai khempeuh ama lunggulhna om bangin Topan matutna gualzawhna hong piaksak nading thu i ngetpih hi. Mopawi lungdampihna. USA gam Tulsa khuapi a teng Lailo khuami Tang Zam San Lian, Buan Sing Beh le Zogam Lailo khua a teng Lia Vung Sian Muang, Gual Nam Beh te a beisa December ni 9, 2017 ni-in Lailo Tuiphum biakinnpi ah siangtho kitenna nopci le thupi takin bawl khin cih thu i zak manin ZIOK kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. Tutung ZIOK Media pan news tangkona hizah hong nei hi ning. Hong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Go Lawh Niang.